Rahatlatıcı etki. Lavanta yağı, stresi azaltmaya yardımcı olur ve zihni sakinleştirir. Uyku kalitesini artırır. Lavanta yağı, uykusuzlukla mücadelede etkilidir ve daha iyi bir gece uykusu sağlar. İnflamatuar özellikler, lavanta yağı, ciltteki iltihaplanmayı azaltır ve sedef, egzama gibi cilt sorunlarını hafifletir. Antioksidan güç, lavanta yağı, serbest radikallere karşı savaşarak hücreleri korur ve yaşlanmayı geciktirir. Baş ağrısı ve migreni hafifletir. Lavanta yağı, baş ağrısı ve migren gibi rahatsızlıkları hafifletmeye yardımcı olabilir. Lavanta yağı, doğanın mucizevi bir hediyesidir ve birçok sağlık sorununa doğal bir çözüm sunar. Unutmayın, lavanta yağını kullanmadan önce bir uzmana danışmayı unutmayın ve bu doğal mucizeyi keşfedin.